Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nasa umay, may sa akadwa matanaw da planom kano amapan-arman ni Sabel. Tata, talagang harmak ni Sabel. Ay, ang mga no sa umlaang mananday ta. Ay, timurida kitang tata. Uray kita, maasawak ni Sabel. Ina, haliman nga rod barok. Saan ka nga tamanan niya, agtokmam no agsango kayo? Saan ko nagtumait? No kaya't mo akit kaduan na kamapan ni Jebalayda. No kasta tikinaturid mo, ay kit makaasawa ka nga rodin kwaraw. Agbalon ta iti basay, ta iti amana. Nalaing ka nga uminom iti basi iti amana. Ay, mayat nga roda. No dalaki di basi abalon ta. Aginom kami iti amana, kabayatan nga ibagbagam may tiriknam ka ni Sabel. Uray pa iti order kaw, anabilag nga aramatak iti babae. Anya ngay daytaan na bilag, kwaraw. Ay, papanam ije ka bangibang apurok? Ije balay ni Ina Catalina ang kail. Ay, jag di na mga albularyo. Saan lang nga albularyo ang kail? Agar-aramid pa kano iti nabilag agayuma. Gayuma? Apa, dakas ta? Adda ka na ang kail. Nabilag kano dahi di apang gayuma. Uray na atap abalasang. Apa, ada nakapadasan iti dayta panggayuma. Adda ka no ang kail. Dayta mo ti ibagbaga di nang ibaga kanyak. Pangano sir-siriban nakalag dayta. Tapno makalako da iti nasa uagayuma. Lakwanak man iti muskada. Basay kan muma kagawad. Da, itala ang agumatang kakadagita. An-anom ka di dagita agatangam. Isagot ko kini Ina Catalina kagawad. Ingka ka di sagutan ni Ina Catalina. Kunak man no, kunada ani Isabel ti sabsabungam. Ni kagawad mait. At damapan ko gatangan kini Ina Catalina. Apay ko maasarong karak at bakbakitanan. Mga no pagsasawan nakpay. Anya ka di ti ingkagatangan kan kuana. Secret. Para kada kami lang alalaki na itaw eh. Anya kumaday ta. Secret nga raw. Anya nga tadya sikreto ni Kuara ug Maray. Sekreto, kunam? Nay, anya ngay kuma? Saan kumat nga amaw? Gimatang ngamin itay iti mo ma, base ken muskada. Isagot na kano kan ni Ina Catalina, tadagatangan na kan kuana. Anya ngay tigatangan na kat erbularyo mat ni Ina Catalina. Dayta nga ro ti dinamag kaw. Kat kunana sikrito kanaw, ta para kadakwada alalaki laang dayjay. Anya ngay dayta a sikreto. Awan mati magbaga na kanya. Kasanungay nga ibaganak at sikrito nga rudmaut. Ita man pa'y nga da isikreto ni Kuarog kanya. Wen nga raud, mas daawak maut no anya dayjay. Kanto ti muskada. Basay kan muma inabakay. Apay ka dahiya sinagutan na iti kakasta. Nagwapo ang lalaki. Ay, imbagayo matantipod na, Ina. Namati ka mo titi pa sa blog ka. Ang ambanya ka diti gagaram dito'y balay ka. Lalaki. Imbaga nga mintigayim ka, nga dala kong apanggayuma iti babae, Ina. Sika kaday ti mga ramat. Kabutang nakakaday ti babae. Ha? Ay, sanda kakabutang. Ng mabainak ngamin nga agaram, Ina. Kaya't mo asawan. Baka iti dayta nga edad mo. Isungarod alakwan nak iti panggayuma, Ina bakit? Anya ti kayat mo. Maipakan wano maipangot. Ha? Anya ka diti may Tina? Maipangot. Taday tada kanya kita.
Nabanglo na ito'y tanang tao di tiyang duduma sa bong. Naibaga kadikan ka ni Kwarog, no anya ti mapanagatangan ijay kabangibang apurok. Ay bagakan ka ngam di mo sasawan. Ta maikat ka no ti bilag no maamuan ti adu atao. Anya dayta, tamapukaw pa iti bilag na. Gayo makano ti gatangan na. Nah, Makaasawan to ti ka anak ka. ay, awanlat panamatik iti dayta agayuma. Na, Nupod numan dayta, kasla pa ng gundaway mutlaeng. Ngamin, saan anapudno a panagaram, tanagayuma met ti babae. ano na atap ti babae kat magayo makit umamo? Kasjay? Ay para kanya kat saan anasaya at dayta. Ah, Ay panangloko ti kasta. Agwarwaras magayon ka kanugimatang iti pagpagayuma iti babae. Ha? Nakamuan nyo iti dayta, tata? Yan ang isuruking ka iti paggatangan iti gayuma. Ay, naglukon day jay, tainwaras na kitdain. Adaw ti makaamaw na pangkagimatang. Apay, anya ti itsura na yan ay jay. Kaslabang bang lumait. Ikabil ko kano iti panyaw, sa ipaangot ko iti balasang. Pudno nga tamot lang dahita akong kunada gayuma. Pudno ka na ako na di bakait. Ay, mamati ak ano maasawam ni Sabel, babae ni ti gayuma. No maasawam, ang mga no padasag may timang gayuma iti balasang. Ah, ay, kadwain nak to nga rod, Tamapahanak to iti balay da sabay, tata. Ay, kito na. Dagasin nak to nga raw, no malmalan. Kadwain ka amapan iti balay da Sabel. Asidagtan iti balay da sabay, tata badaw. Si kapay ti umuna. Itad mo da ito'y basay. Ibagam nga aginom tayaw. Arigla daw ko raw. No aginom kami iti ama ni Sabel. Kundawayang mutan nga arman ni Sabel. Saan ka nga kapoy-kapoy Mangnam na makasumbatan nakmatan ni Sabay. Gapo iti gayo mga ipaangot ko kenkwana. Kasano nga iti panangaramat mo dita? Inik ka kon iti gayo mati panyo dito'y bulsak. Inton kasangsangok ni Sabay. Irwar ko ti panyaw kat ipaangot ko kenkwana. Ay na, siyak pa'y kat ti magagaran. No niya ti resulta da ita agayuma. Kuna ni Ina Catalina, abiruk-birukin nakto kano ti balasang. Numabayag ajak agpakita kenkwana. Ay nagbilagan nga ita agayuma no kasta. Sikan ti agapaw tata. Namangan no jay lakay ti umay. Wait. Apaw! Umay kami man! Pare Simon! Umay kami man! Ay, awan ni tatang, tata. Ay, mabalin ka di apaw nagan na kami, balasang. Ay, agmay may sa akmat dito balay mi, tata. Ay, saan mabalin apaunagan kayo? Ay, irwar konti panyawak ta ipaangot Ay, ka. asan na mabalin basang? Iwagsak ko ti sangwanan na. Nay, agure ako raw. Agrikos mo ti angin ay iti tiyang tao. Ha? Nagsasagi mo na Ha? Ay, ang utam ka din dito ipanyo kading ka. Oh, Rumor mo tindi na bagsig angin. Ha? Anyamot deta inwagsak mo apanyong, manong. Nagbangsit. Ha? Ay, anya ka mo tata ba daw? Inggidan mo mo tinagpasngaw, idi inwagsak ko ti panyaw. Diya mo nalapdan nga ruday. Nagkuyog sama dabadong kukan kwarong maray. Ay, jakman amo, maray. Saan kumot nakita no nagkuyog da? Ken jakmat amo tinapanan ni Kwarog. Dinagas ngamin ni kwarog ni badungkaw. Kunak no umay da dito'y tersina, ngam awan da mo dito'y. Ay, awan da dito ngam gimatang itay ni Kwarog iti basay. Basay? Napanandangatan. Saan nga taan napandaman ng nagiinom kadag iti babarkada da? Dayta ti jak amaw. Marituyang, saan ka di nagpakadakan ka ni Badong Maw? Saan nga rod maray? Idi nakita na ni Kwarog, karimwaran. Kunak no imay da dito'y. Ngam saan man?
madimanin ti tiyangkaw. Saan ko na malabdan? Rumwar manayin. Ay, lipit at tanusan nga gunay. Ay na! Manong Kwarog, ipanaw mo man day tapanyom anabangsit. Madia talaga ti angot day tapanyom. Ha? Ay, isa na ti panyok tinabangsit ading sa bail. Ni Tata Badong day jay. Ay, saan mo ta? Nagbangluak. Ay, pasensya kayon Angam saan kayon ngam umay dito'y balay mi? Si kantumot ngamin, Tata. Apay ngamin nga iranam ti agpas nga hungay. Inton irwar ko ti panyaw. Ay, jak manam mo ko araw. Kilaat ki din na nagsakit ti tiyangkaw. Kaya mutin malabdan. Imbaga na mutin at ikano panyok tinabangsit. Imbaglangan taday tapanyom ti mapabasaw lang na pangsay. Ngam iti siya. Ay, kasano ngay nga rod ti panggap ko kinisabay. Naggapuan nyo adwa. Naliday mo ni Kwaraw. Ay, nabasted manay ni Kwaraw. Ha? Nabastay? Asino man ang tinangbasted kan Kwana? Hindi ngamin Tata ba daw? Apay, anya tinaramid mo si Kabadong. Awan tinaramid kaw. Saan ko abasol tinapasamak? Di ta kayam. Inak inuman to'y basi di balay kaw. Na. Nay, apay nga iyawid mo ti basay. Inuminta dua Kwaraw. Inak inumain. Tapno manod ti sakit tinakam ko apinarnoy mau. Sayang ti ginatang ko agayuma. Imbis na banglaw, pinagbalin mo na bangsa. Anya tinapasamak. Apay nga imbaga na apinarnuay mo ti sakit tinakam na. Anya jay gayuma. Imbaga ni Ina Catalina, ano kanu maangot ti balasang ti inted na agayuma. Surutan ti balasang ti asino man ang magipaangot. Impaangot na ka di ti gayuma. Kanapay abasol mo ka na. Ay kastoy nay. Idi irwar na ti panyo na. Tapno ipaangot na. Imututa kajak na labdan. Iso na tinaangot ti balasang. Kahit impagarup ti balasang at ti panyo ni Kwarog tinabangsay. Wine. So nga insera na ti ridaw da. Ta saan kami pa nga imunag. Nabanglo ka di dayjay apang gayuma? Ay kit nabanglo ta nagtaod ka no iti agduduma asabaw. Ang inhaba mo ti otot ka. Iso nga imbaga na basol mau. Apay mo nga may nga inranam nga agpaysaw. Ay, mga sawa ka kadin ka anakan. Ta nakasaganan jay baka mapartay. Day jay to matatata ba daw? Di na dahil na ti diskartek. Apay manin, inayon ni Paribadong iti saritan? Tingarod imbaga tinang iti gayuma. Kat ipaangot ko ti gayuma iti balasang. Impaangot mo? Pag iso ko mga ipaangot ka, nagpas nga umot ni Tata ba daw? Inggidan na pa imot nga raw. Apay ngamin na nagpakuyo ka ni Paribadong. Siya kuma. Mga ngamin no ibagada ajak makagunay no awang ka. Ada amaday, tinaramid ni Paribadong. Ay, win nga ro dangkail. Babawi kaon. Bagta na sabat kayaw Ina Catalina. Naasawam ka din ti balasang. Anya na asawa. Hindi paangot ko kumatigayuma. Imutot mo't di kadwak. Diyan nabangsit mo tinaangot na. Iso agim mura. Hey, no agarapat ka iti gayuma. Masapul ngagmay-may siya ka, tapno na bilag. Apay, anangayab ka pa'y lang iti kaduwap. Di yumot nga minimbaga, masapul ngagmay-may sa akgayam. Ti agaram, masapul na turod. Tapno may baga na tirik na iti balasang. Saan ka tamang ikuyog pa iti sa balay? Nabilbilig mo ti angot ti utot ni Tata ba daw? Ngam ti gayo mayaw. Sayang ti pinanggatang kaw. Agsipo tabidto ti panangusar mo. Masapul ngagmay-may siya ka. Kanawan ti makam mo iti aramidem. Ang angaw day tagayo mayaw? Ay, saan nga ngangaw? Nakurang ka lang iti turod.
Apayamang ikuyog ka ngamin ngay iti kaduam. Isabil mo't di makit-kita. Katanda kadwa na lalaki. Ay, naragsak na agsarasarita. Agpaisun sa mo timbaga ni na Catalina. Masapul ti tured. No kayat ko talaga ti makaaram. Sana nanas ka namang kuyo ka kiti kadwak. Ay, no saan ko kumakadwa ni tata badong iday. Ang mga no nagbaligi ak. Sana ko na mamati iti gayuma. Adumat ti nakaasawa, di da nangaramat iti gayuma. Ay, Kwarog! Pudno lang unay data. Masapul ti turad ken anos, tapno matagikwam ti maysa abalasan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdingan.